Hello, ripengrang, na·simang sakantikon ia angni channel-ona changsate rimchaksoa. Tekemingna da·alni video-de an·ching ia A·chikni ring·ani gitni number 132, On·kangani git, Dema Ang Ja·chik Gitel Nang·na, an·ching ia gitni chord-ko da·alde nianggenmo. Tekemingna anga na·simangna mingsa uiatjolna gita sikenga. Haida saobarangde angko chanchipilengnaba dongaha. Angni comment ka·e aganatgipanade video-kon tariatjajokma iara inemingna chanchipilengen. Anga walsal, walsal video-ko tarienga tariade, indake ong·genchim ong·oba saksan mandemo aganatgipara gitap, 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 gitap aganatani gimin anga na·simangni comments-rangona sokningangna gita man·jaenga. Uni gimin na·simang chakchike nisoe dongaibo video-rangko. Jen somoio nang·ni comments-ona sokaha, nang·ni video-ba re·baaigenmo. Tekemingna jeba ong·china iarang na·simangna uiatanisa ong·aia. Da·ode joljol an·ching topic-ona re·baenhamo. Ia gitni chord-ko niangengon an·ching E flat-onisa doke ring·na gita nanggenchim ia gitko. Indiba an·ching da·alo E flat-oni doke ring·jawa, D major-oni doke ring·skagenmo. Mai mai chord-rangko jakkalgen uako anga joljol na·simangna aganataenha. D major-ko jakkalgen, G major-ko jakkalgen, A major-ko jakkalgen, tekemingna strumming-kora maidake ka·genchim anga uako joljol aganataenhamo. Down, up. Iako continue ka·aigenokmo. Down, up, down, up, down, up, down, up. Iako continue ka·aigenokmo. Da·ode an·ching chord-rang baksa joljol dokemingna ring·anggenokmo. Dema Ang Ja·chik Gitel Nang·na, manden bil·wianirang baksa, maina sia dam·oklakba, manpila janggi Jisuosan. Ra·bo da·alo nang·ko chu·gimik, kratbo nang· kamrangna, gapatbo ang ka·tongno, Gisik Rongtalgipako. Dondapbo nang· nokkolrangnija, sokbachong Gisik Rongtalgipa, su·srange rongtalatna papko, bilakatna bilgrianiko. Ra·bo da·alo nang·ko chu·gimik, kratbo nang· kamrangna, gapatbo ang ka·tongno, Gisik Rongtalgipako. Da·alo anga ia botsa aro gni aro ring·taitaiani mangmangko na·simangna doke ring·e nisokataiaha. Maina ingenchim ong·omangba, verse-oni chorus-ona maidake na·simang chord-ko de·gen, chorus-oni verse-ona maidake chord-ko de·gen uanon sa gni aro chorus-ko ring·on na·simang bon·e chon·e ma·sirikaiahamo. Uni gimin bangki donggipakode anga ring·atna gita nangnikjaengaha. Uni gimin na·simang bangki donggipakode doke ring·aibohamo. Video-de ianon dontongagenok, kan·dike be·san na·simangna tariataia video-ko. Sakantikon video-ko bon·aona chakchike nisoanina mitelamo.